Sej, verjetno ste, če ste opazili vabilo, ste verjetno biografijo gospe profesor že prebrali, no, ampak nakratko bi rada povedala, sem imela že govori, če stojim, da ni samo univerzitetna predavateljica na Univerzi v Gdansku, ampak tudi odlična pisateljica, pesnica, esejistka, publicistka in tudi aktivistka, oziroma eden glasnejših glasov v zvezi z različnimi družbenimi zadevami na Poljskem. Zdaj, zelo uči na amerikanistiki, kar nekako namiguje tudi na to, da je v ZDA tudi študirala več let, oziroma je tam delala tudi, je bila gostujoča profesorica. Drugače je pa doktorirala z doktorsko nalogo z naslovom Območja drugačnosti, ki obravnava vprašanje transspolnosti, transgender v angleščini. Ne vem, na kratko bi morda kar prepustila besedo pani profesor. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie. Czy wszyscy na sali rozumieją po polsku? Wszyscy, tak? Bo mogę mieszać angielski z polskim jako że jest to mój też język wykładowy w Polsce, ale będzie mi bardzo przyjemnie mówić po polsku i po prostu wtedy się będę rozkręcać w tym języku. A zatem tytuł, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to mój pierwszy pobyt w Lublanie i na razie wszystko jest wspaniałe. Tytuł mojej prezentacji to Homo Venatus. Przyznam, że jest to moje własne tłumaczenie na łacinę i mam nadzieję, że jest poprawne. Oczywiście chodziło tutaj o zrobienie takiej parafrazy, paraleli do Homo faber, człowiek pracujący, Homo Venatus, człowiek polujący. I dlaczego taki temat? Otóż w Polsce prowadzimy rozmaite dyskusje na temat gender, odkąd już pamiętam. I ja miałam wrażenie, że już się wyczerpałam w temacie kobiety, LGBT, transgender, że to już do pewnego stopnia już wszystko zostało powiedziane, można ewentualnie powtarzać dla publiczności, natomiast zupełnie niedopisana była właśnie kwestia męskości, konstrukcji męskości i w jaki sposób naturalnie zaczęło mnie to interesować i zdaje się, że zbiegło się też z badaniami nad męskością, które się w Polsce teraz odbywają. To raz, a dwa, że właściwie sprawa była taka, iż ucząc zajęć rozmaitych zauważyłam, że moi studenci bardzo żywiołowo reagują reagują na książki, których bohaterami są zwierzęta i w końcu poprowadziłam taki cykl wykładów Zwierzęta jako bohaterowie literaccy i to się spotkało z bardzo pozytywnym odbiorem i mam wrażenie, że nas wszystkich zmieniło. Moich studentów i też mnie jako wykładowczynię. I ja mam wrażenie, że właśnie z tej zmiany wynikło to, iżby zobaczyć, no tak, jak zwierzęta to myśliwi, to właściwie co z tymi myśliwymi, bo właściwie w żadnej książce, którą czytałam do tej pory z punktu widzenia zwierząt, no, myśliwi nie występują tam jako postaci pozytywne. No i tak się złożyło, że najpierw zaczęłam czytać Łowcę Polskiego, być może z jakiejś perwersyjnej potrzeby. To jest taki magazyn dla myśliwych polskich, taki progresywny, będę o nim mówić. I w tymże magazynie cytowany był często Julian Eismont, który jest takim poetą, właściwie jednym z wielu poetów modernistycznych. Było wtedy bardzo dużo poetów, on jest ewidentnie jeden z nich, zresztą tą stylistykę modernistyczną tutaj zobaczymy. No, on w końcu pokazał tą perspektywę myśliwego. Było to pisane głównie w latach 20. Tak jak zobaczymy z jego biografii, w 1930 on już nie żył, zbiega się to jakby z początkami kształtowania się tego nowoczesnego państwa polskiego, które odzyskało niepodległość w 1919 roku. Także no właśnie zobaczmy, jak ten myśliwy się u niego kształtuje. No i kształtuje się on w ten sposób, iż poeta
mówi: od wczesnego dzieciństwa marzymy o naszym pierwszym zającu i pierwszej kuropatwie i długo potem pamiętamy ów dzień słoneczny, pogodnej jesieni, gdy z prawdziwej fuzji po raz pierwszy ubiliśmy prawdziwą zwierzynę. A z jakąż pogardą spoglądamy odtąd na wrony i srogi, przedmiot naszych niedawnych zapędów łowieckich. Więc kiedy ja to wygłaszałam na konferencji w Gdańsku, to przy tym pierwszym zdaniu nastąpił śmiech, ponieważ to jest zupełnie fascynujące, że od wczesnego dzieciństwa można marzyć o naszym pierwszym zającu, prawda? I rzeczywiście, by parafrazować tezę Simone de Beauvoir, człowiek się kobietą człowiek się staje, a myślą już się rodzi. Nie ma tutaj żadnego momentu przemiany, nikt nie kieruje, nikt nie otwiera, no potem się okazuje, że jednak kieruje. I będzie to jednak głównie, co ciekawe, matka ma właśnie pierwszy zając od wczesnego dzieciństwa, to zupełnie fascynujące. No i warto jednak zwrócić uwagę na to, że Kruczyński to jest współczesny autor i wydał on taką książkę w 2006, Farba znaczy krew. I on już pisze zupełnie inaczej. On jest myśliwym, który przestał polować. I pisze raczej o przystosowaniu, wychowaniu, wręcz łamaniu psychiki dziecka, żeby stało się myśliwym. W narracji Kruczyńskiego przystosowanie dziecka do zabijania jest wstrząsowe i zachodzi przez udział we wspólnym akcie przemocy, po którym następuje nagroda, czyli przyjęcie do grupy. I zresztą właśnie u Eismonta widzimy ten proces, ale jest to proces łagodny, jakby sielankowy, sielski. On mówi w pewnym momencie, tam, a nigdzie indziej, po raz pierwszy ujrzeli polowani moi malcy, siedzieli na brzegu pod wielkim dębem i obserwowali, jak tatuś chodził i brodził po błocie wśród szuwaru i strzelał. Polować jeszcze nie umieli, ale jeśli kaczka spadła na swój grunt, umieli już aportować. Aportować to jest słowo, którego używa się w stosunku do psa, prawda? Pies aportuje i tutaj ewidentnie uczy swoje dzieci polować i uczy je też rozumieć, że jest to jakieś fascynujące zajęcie. Zresztą on też coś podobnego pamięta. Polowanie na kuropatwy ma dla mnie szczególny urok, wiążąc się nierozerwalnie z mymi poczynaniami łowieckimi, gdy jako mały chłopiec u boku rodziców stawiałam pierwsze kroki na polu myśliwskim. I u Kruczyńskiego jest podobny właśnie do ten współczesny autor. Polowanie łączy go z ojcem, pozwala mu poczuć, że jest ważny dla ojca. Tam są też sceny w tej powieści, gdzie właściwie oni z ojcem za dużo nie rozmawiają, natomiast wspaniałe jest dla chłopca to, że mogą pójść właśnie, pojechać razem do lasu, popatrzeć. Jest to też sytuacja trochę inna, ponieważ ojciec jest stoczniowcem i oni jeżdżą do lasu, żeby polować, żeby mieć po prostu co na stół postawić, żeby matka się ucieszyła, bo jest obiad w niedzielę, prawda? To jest trochę inna sytuacja niż polowanie dla przyjemności, czyli coś, co wykonuje Kruczyński, który pracuje w Warszawie, w ministerstwie, a jeździ na Polesie, czyli na te kresy polskie, które już nie są polskie, po prostu to jest już osobny kraj, a jeździ tam się odprężyć, zrelaksować, prawda? Inna sytuacja. Otóż profesor Ancy Sikora jest naszą badaczką gdańską, się okazało. Najpierw zaczęłam czytać, potem sprawdziłam jej biografię i się okazało, że ona po prostu uczy w sąsiednim budynku, się poznałyśmy zresztą. I zrobiłam takie pierwsze poważne badanie na temat dyskursu łowieckiego. W Polsce też, pierwsze w Polsce, a zajęła się, jest ona socjologiem, zajęła się polskimi faktycznymi myśliwymi, ale też w kontekście literackim, polskim i nie tylko. Jest to dość ważna, ciekawa dla nas praca. I pisze ona raczej tak, pierwsze doświadczenie związane z udziałem w polowaniu wywołuje nierzadko osobisty szok i ból, który związany jest z brakiem przygotowania uczestnika na silnie emocjonalną reakcję na akt zabijania. Myśliwy stopniowo uczy się unikać nieprzyjemnych elementów doświadczenia łowieckiego, na przykład nie podchodząc do zwierzęcia w agonii, zaraz będziemy o tym mówić więcej, a ci mimo to doznań stara się nie okazywać tych wrażeń i o nich nie mówić. Z czasem traumatyczne przeżycie zabijania zostaje przekształcone w obojętność, rodzi satysfakcję lub u niektórych pierwszy rodzaj emocjonalnego uzależnienia, namiętność
i pasję. Tam trochę dalej będę mówić o tym, że jest to po prostu pasja kosztowna, że często to trzeba wykosztować, ja też tutaj współczuję, nie mówię tego z ironią czy satysfakcją. Trzeba się wykosztować, żeby tę pasję podtrzymać, ale to może za chwilę, bo to już dotyczy bardziej współczesnych myśliwych. Natomiast tradycja polega na tym, iż po tym pierwszym zestrzeleniu lisa czy coś poważniejszego smaruje się chłopcu krwią, krzyż na czole i w ten sposób on jest przyjęty do grupy i czuje satysfakcję. Co do samego Esmonda, to jest on synem malarza i literatki, czyli pochodzi z rodziny artystycznej i sam debiutuje poeta jako poeta w 1907 roku. To jest właśnie zmierzch polskiego modernizmu. Już właściwie ta struktura modernistyczna, młodopolska się wyczerpała. Dochodzi do takiego epigonizmu. Poeci powtarzają te same piękne schematy, ale jednocześnie, i to widać w tych jego utworach, to, że on próbuje różnych form, to też było typowe dla tamtego okresu. Natomiast widać to jego solidne wykształcenie, tłumaczył z łaciny polskich poetów piszących po łacinie, przybliżał ich polskim czytelnikom, tłumaczył też Owidiusza, ale potem właśnie coś się z nim dzieje, to znaczy jedzie na polowanie, odkrywa siebie i najpierw pisze wspomnienia myśliwskie i ja je mam tutaj, to są właśnie te wspomnienia myśliwskie z 1925 roku. No i może jeszcze o nich za chwilę pojawiają się takie głosy, bo głównie się posługiwałam tą pracą, moje wspomnienia łowieckie, z niej będą pochodziły cytaty. Tutaj, które sceny się powtarzają, ja się dziwiłam, że on tak dobrze pamięta te wszystkie momenty postrzelenia tego zwierzątka, tamtego, ale to te sceny się tak powtarzają. Tutaj dość trochę bardziej jest to mroczne, jednak trochę więcej stawia zapytania. 1929 już jakby on się bardziej już określa tą swoją tożsamość jako poetę myśliwego, a tutaj jeszcze tak za bardzo nie kontroluje tych obrazów, dlatego to jest jakby dość ciekawe. I proszę zauważyć, że on też pisze, to już pośmiertnie zostało wydane, bo właśnie umiałam w 1930 roku, pisze też dla dzieci i w sumie 3 książki dla dzieci, których nie zajrzałam. Jeśli Pani chcecie zobaczyć, spojrzeć na to, jest, będziecie mieli bezpośrednie doznanie. Dość, może jeszcze za chwilę potem powiem o jego śmierci, czyli przejdziemy. No i niesamowity jest ten, tak, przejdźmy jedno tak. Dość nadzwyczajny jest język, który się pojawia. Zresztą jak Pani tutaj otworzycie gdziekolwiek tę książkę, to zobaczycie, na czym te zdania są wszędzie. Wszędzie w tej książce się dzieje, w jego pracy pojawia się to samo, czyli taki przesyt, tam nie ma normalnych kolorów, nic nie jest po prostu zielone, albo czerwone, albo niebieskie, tylko po prostu są te cienie i złocienia, i różaność, i purpury. Jest trochę takich narracji, oczywiście typu gender, właśnie, ale taki kicz właściwie. To znowu śmigła ceramka zmierzała, lot błyskawiczny nad samą moją głową i powitana szybkim strzałem ulatywała zdrowo, rozmyślając o strażliwości serca wabiącej zalotnicy. I też proszę zauważyć, że te zastrzelone kaczki tutaj występują w charakterze biało-szarych, barw nieznaczonych plam, czyli objectification, to się nazywa po angielsku. I tutaj jakby ten motyw zalotów polega na tym, dramatyzm tej sytuacji, iż myśliwi oswajają dziką kaczkę i ją jakby wystawiają na wodę. Ona zaczyna wywoływać kaczory, strzela się do kaczorów. Dość ważne jest rzeczywiście, że zabija się samce i zabija się z satysfakcją, tak jakby trochę w ramach udowodnienia, ja jestem tym samcem, który przetrwa, prawda, a wy tutaj zmieniacie się w te barwnie znaczone plamy. Dość często, parę razy u niego, ja może nie redagował dokładnie, ale parę razy się zdarza to porównanie, że piersią w ptak uderza o niewidzialną zasłonę i spada. No i właśnie potem znowu złota, zielenie, diamenty, prawda, perły, straszliwość po prostu tych porównań, jeszcze będziemy dalej o nich mówić.
No właśnie, jego pierwsze polowanie na słomki to jest schadzka miłosnego z dziewiczą przyrodą. On strzela, co się tam dzieje, no po prostu strzela do tych słonek, tak wygląda słomka. Tak wygląda słomka. Jest to tak dość ważne w ikonografii środkowoeuropejskiej, mówiąc tutaj o środkowej Europie, no to właśnie trochę Niemcy, trochę Austria, rejony polskie, być może jeszcze tutaj na Słowenii też jest słomka, czyli taki ptak, który się pojawia na drukach, na talerzach. Naleźć się nim nie można i nie zrobi się z tego rosołu, prawda? Jest też niedrapieżny, więc właśnie nie ma powodu, żeby do niego strzelać, bo on coś tam wyjada, czy wygryza, czy psuje, prawda? I po prostu strzela się do niego, bo wygląda dość pięknie, bo jest taką kolorową lotką i jak te słomki lecą kluczem, to rzeczywiście można strzelać do nich jak do lotek, to zresztą Kruczyński używa takiego porównania, od niego to biorę. No i też proszę zauważyć, że one są uosobieniem dziewiczej przyrody, czyli jest ten taki element opanowania, znowu zniszczenia czegoś, czego nie można posiąść, za przeproszeniem jednak. I Kurczyńskiego wyciągnęłam tą scenę właściwie takiej przyjemności, zachwytu, ponieważ ona momentalnie zderzyła mi się ze sceną Kruczyńskiego, współczesnego autora, gdzie właściwie Kruczyński w paru nieraz odchodzi od łowiectwa, odchodzi, potem wraca, bo ojciec, bo koledzy, bo to, bo tamto, bo jakoś jest okazja, zaproszą, to się jedzie. Potem przeżywa na tym polowaniu kolejną traumę, znowu odchodzi i w końcu dochodzi do takiej sytuacji, że on już nie wraca, tylko właśnie pisze tą książkę wspomnieniową, staje się aktywistą, ekologiem i psychologiem. Natomiast niego właśnie ta słomka to jest jedną ze scen kluczowych, kiedy on mówi właśnie, jest tam już w lesie, widzi tą kropeczkę, rozpoznaje tą kropeczkę jako słomkę i mówi, jak zaczarowana leci prosto na mnie. Tak ma jakiś interes, leci w swojej sprawie, nie dowiemy się nigdy w jakiej. Podniosłem broń, widzę, jak tak łamie się w locie i spada na sosenkę parę kroków ode mnie. I odgłos strzału dobiega do mnie jak przez wadę, czyli coś się już tutaj z tym myśliwym dzieje, prawda? On nie chce przyjąć do wiadomości tego, co się stało, bo przeżywa kryzys akurat. Przeżywa kryzys taki, iż umiera. Po prostu jest nowoczesnym myśliwym, który jest targany wątpliwościami. On nie będzie się zasłaniał za tym jakby kiczem kolorów, tylko właśnie daje się targać wątpliwościami i w związku z tym umiera wraz z ptakiem i pisze: w ręku mam brązowawego, ciepłego ptaszka z ciemno-czerwoną kropelką krwi na końcu długiego dzióbka. Jestem jak odrętwiały, martwy, prawda? On się tutaj kompletnie utożsamia. Zakładam dubeltówkę na ramię i już nie ładuję, jest mi bardzo zimno. On naprawdę fizycznie umiera. Jedyny ptaszek na całym niebie miał przelecieć wprost nad moją głową i spadł na ziemię, prawda? Czyli przeżywa tą tragedię tego przypadku. By potępiać Esmonda, bo nie o to chodzi, warto wspomnieć, iż los zwierząt był mu drogi na tyle, iż użył on poezji, żeby nakłonić ministra rolnictwa i państwowych dóbr, tak się to w tamtym czasie nazywało, do wprowadzenia ustawy o łowiectwie. A to już jest rok 1924, czyli jeszcze przez 2 lata będzie trwała sytuacja, kiedy wszyscy mogą polować na wszystko. Kłusownik może zastawić wnyki, a policjant nic mu nie może zrobić, bo nie ma ustawy. Jakiś poprzedni minister tłumaczy, że właściwie to zależy nam, Polakom, na lesie. A Esmond mówi, no dobrze, nie będzie zwierząt, które będą mieszkały w tym lesie i o tym rzeczywiście jest ten wiersz. On po prostu pisze petycję, bo w tamtym czasie wszyscy piszą petycję do ministra, on pisze petycję, ale wierszem. Rzekł im minister na to niezmiennie uprzejmie: nie da się dziś ustawy przeprowadzić w Sejmie, najpierw skarb, potem żubrze, bo to zwierzęta. Proszę zauważyć, że żubra pod koniec I wojny światowej już nie ma, prawda?
On zostanie odtworzony z małej puli genetycznej, dlatego ma nieustanne problemy zdrowotne, ale właśnie mówi ten zwierz, który właściwie został wybity. I bobry też już są właściwie tak na granicy, też są prawie wytłuczone, głównie przez kłusowników. Na to wszystko przyjdzie pora, będzie całkiem dobrze. Śledztwo czapki z bobra i tak dalej. Zresztą od zwierząt stokroć ważniejszy jest las, właśnie to była ta wypowiedź. Będzie nas, lecz nie będzie ekscelencja nas. Zresztą bardzo jest ciekawe to, że wtedy mówiono ważniejszy jest las, bo w tym samym czasie Polska podpisała umowę z firmą angielską na wyrąb lasu w Puszczy Białowieskiej. I w tej chwili, jak się rozmawia z leśnikami, to tam w tej Białowieży mówią, no coś strasznego wykonali ci Anglicy, dokonali gospodarki rałunkowej i wycięli. No ale nie podpisali Anglicy umowy z przedstawicielem Marsa, tylko z przedstawicielem rządu polskiego na 80, jak się okazuje właśnie w tej małej czerwonej książce jest to napisane, na 80 milionów polskich złotych. I za to mieli dokonywać tylko takiego sobie regularnego wyrębu. No przepraszam, ale to chyba trzeba pomyśleć. Za 80 milionów nikt nie będzie wycinać tylko paru drzewek, tylko wiadomo, że chodziło o wycięcie tyle, ile się da, żeby to się zwróciło i żeby jeszcze można było zarobić. No i tak właśnie to było. No, ale las był najważniejszy i dlatego nie można było chronić zwierząt. Bardzo, bardzo to wszystko niepojęte. No ale właśnie wysłał Eysmont tę bajkę ministrowi i minister też mu odpowiedział wierszem. Zresztą takim trochę gorszym wierzem, bo rzeczywiście wyglądało na to, że problemy zwierząt składają się głównie z tym, gdzie pójść na przyjęcie i takich kobiecych fanaberii dotyczą. Nie ma tam mowy o zagrożeniu życia, czymś takim, ale jednocześnie ustawę o łowiectwie wprowadzono w życie jakoś tak na początku 1927 roku, czyli zajęło to blisko 10 lat od niepodległości. Wprowadzenie ustawy, która jakoś ukróciłaby w tamtym czasie kłusownictwo. A Eysmont dostał posadę w referencie łowieckim, w Ministerstwie Łowiectwa, no i tam już współpracował przy tej ustawie. W 1930 umarł on wskutek komplikacji po wypadku samochodowym. I ja nie chcę się zajmować biografistyką, ale z drugiej strony nie mogę, ponieważ on został, ktoś w niego wjechał. I potem on konał jakoś tak długo, 2 tygodnie, aż umarł. I jakoś bardzo przypomina to sytuację zwierząt, do których on strzela, prawda? Co raz się pojawia tam w tych jego opowieściach, jakby ktoś strzelił niepoprawnie, że to zwierzę jakiś, znaczy aż dużo tego nie ma aż tak jak u Kruczyńskiego, ale jednak pojawiają się takie sytuacje i my też już coraz lepiej wiemy, że tak to się wygląda, że kiedy strzela się do zwierząt, to najczęściej strzela się niedokładnie, najczęściej one umierają w męczarniach i tutaj umierają z przypadku, tylko dlatego, że właśnie komuś wbiegły po trufę i że jakiś idiota do nich strzelił, a tutaj ewidentnie jakiś idiota w niego wjechał. I jest to jakby tak karmicznie bardzo podobna sytuacja. Okej. No, moje przygody łowieckie w momencie właściwie są taką, no nie może być, ale taką książką cytowaną właśnie przez współczesnych myśliwych. I jest to jedyna książka wznowiona zresztą przez wydawnictwo Łowcy Polskiego w 2006 roku. No i mamy właśnie tam taką sytuację, że mamy pierwsze reprezentacyjne polowanie wiosenne w Białowieży, odzyskaliśmy państwo, nie ma już niedźwiedzi, były niedźwiedzie w Białowieży, nie da się otworzyć pana Tadeusza, a chcieliby. Żubrów też nie ma, ale za to jest dość jeleni, dzików w sarnie, jest wzruszenie, ale w żadnym momencie nie ma zastanowienia się, że właśnie, że tych dzików i sarn też w sumie mogłoby zabraknąć, oczywiście zabrakłoby już, gdyby je nie dokarmiali. Pojawia się nostalgia, prawda, bo mówi jakiś stary, co jakiś czas to towarzyszy myśliwemu, temu przyjezdnemu panu z miasta towarzyszy stary myśliwy, ten stary myśliwy opowiada o tym, jak to było w tych dawniejszych dziejach, jaka tam była tych moc zwierząt, jaki to był raj, ile było łosia. Zresztą całkiem niedawno Polski Związek Łowiecki Ministerstwo chciało dopuścić do polowania łosia, jakoś udało się tego łosia wybronić. Ale tak, ale właśnie związku przyczynowo-skutkowego jakoś nie widać.
gajowi leśniczy, w tym momencie jest właściwie taka, mówi się o lobby leśniczy w Polsce, rzeczywiście jest to dość dobrze, bardziej się opłaca być leśniczym niż wykładowcą na Polskim Uniwersytecie, mówiąc krótko. A w tamtym czasie no to jednak tak nie było. To był taki zawód, który leśniczy gajowy towarzyszył właśnie temu myśliwemu panu z miasta, zbierał za nim te zastrzelone przez niego kuropatwy czy inne zwierzęta, mówił w języku, mówił nie po polsku, mówił po ukraińsku, po rosyjsku, czyli jest tutaj taki efekt kolonialny, że pan z Warszawy wybiera się właśnie na to Polesie, do tej dzikości, tam jakąś rzeką najczęściej, no i ten gajowy tam wiosłuje i to jest takie jądro ciemności i oni w górę rzeki gdzieś tam jadą do jakiegoś uroczyska, no i tam właśnie, tam się odbywa to jądro ciemności, prawda? No i tutaj jest oczywiście, chłopi to są kłusownicy, chłopi to są barbarzyńcy, trzeba też ucywilizować samych myśliwych, a cała reszta tutaj rzeczywiście, jeszcze będziemy o tym może trochę, no właśnie, być może dlatego Ismonda nie ma właśnie flaków, nie ma niedobitych zwierząt, których tak wiele jest u Kruczyńskiego, chociaż mi się łatwiej czyta współczesnego autora, łatwiej czytać mi Kruczyńskiego, który mówi tak jak jest, niż przebija się przez te złota i perły i purpury. Ale właśnie być może nie ma u Ismonda aż tylu tych flaków, dlatego że te czynności nieprzyjemne dobijania wykonuje za niego ten służący, czyli gajowy, właśnie taki półniewolnik służący w stylu hinduskim. No i jakby ten klucz postkolonialny, tutaj też na klucz postkolonialny wskazuje być może wręcz to, że oni, kiedy już tak płyną w górę rzeki, to właśnie wyruszają na nowe przygody, a przygoda jest właśnie takim słowem kluczem w krytyce postkolonialnej i podróżnik jako eksplorer, motyw wyprawy w nieznane, ekscytacji, oczekiwania, nadzwyczajne przeżycie, to wszystkie elementy mamy w jądrze ciemności Konrada i ono też się pojawia jako słowo kluczowe w badaniach postkolonialnych. Oczywiście oni nie zauważają tutaj, żeby szczęśliwie zabicie 2 kaczek naraz oznacza śmierć tych 2 ostatnich i odbywa się to tym kosztem czyjegoś życia. Natomiast dzieje się tutaj to, co się dzieje także i w dzisiejszym czasie, czyli przynależenie do tej grupy myśliwskiej oznacza też przynależenie do elity. No i z tym, że ponieważ przyzwolenie na polowanie było w tamtym czasie większe niż jest obecnie, no to właśnie są tam redaktorzy, są atasze polityczni, można porozmawiać z jakimś panem z Ameryki, który upolował jakieś ogromne ilości niedźwiedzi grizzly. I no jest po prostu fajnie, jest to takie doborowe towarzystwo. Proszę też zauważyć, że nie ma, tak jak teraz, nie ma żadnych ekologów, nie ma żadnych przeszkadzaczy, którzy by psuli tę narrację czy komentowali. Także myśliwi mają prawo do swoich uczuć, mogą je bez końca powtarzać. Jest to zawsze nowy wyjazd, nowe strzelanie, powtarzane, a za każdym jednak razem nowe, nie ma antynarracji, która kwestia nowawych opowieść. Spolowanie, no właśnie, sporo się tutaj, są te przykłady na to, co mówiłam, ten uproszczony rosyjski, sporo jest tej radość się będzie powtarzała, nektary szczęśliwości. No i proszę zauważyć, że ja po części tutaj mogę się utożsamiać, ponieważ kiedy robiłam badania archiwalne z tego czasu, to pamiętam, jak to było, kiedy się znajduje jakiś element, wiem, jakiś trop, który nas prowadzi na naszego bohatera, czy naszą bohaterkę. No jest to uniesienie czułe, jak bije mi mocniej serce, bo coś znalazłam w XIX-wiecznych archiwach. A później jakby nie znajdę, no więc z domu tak się spada uniesienia i wzruszenia archiwisty są zupełnie niewyobrażalne dla ludzi, którzy się czymś takim nie zajmowali. No i tutaj jest podobnie właśnie, kiedy on mówi, że mocniej mu serce bije, prawda, i wyczekuje, no ale nie trafił, prawda, no więc już jest mu smutno i przygnębiony jest. Jest to podobne,
bardzo emocjonalnie mocno przeżywana sytuacja. Stanem właściwym dla myśliwego jest więc oczekiwanie. Myśliwy musi się nauczyć trwać gotowości, otwarcia, oczekiwania, nadziei, musi wstać wcześniej, przygotować sprzęt, zwierzę pojawi się albo nie, czyli uprawia swego rodzaju zen, odsuwa negatywne emocje, oczekuje, że w pewnym momencie ekstaza nastąpi. Jest to też swego rodzaju zen uwodziciela. Te motywy uwodzicielskie, prawda, już trochę widzieliśmy. Polowanie osyza się na naraz uwodziciela. Tutaj na przykład oprócz tej krekuły, tej żywej kaczki, można też robić tak, że wypuszcza się na wodę kaczkę sztuczną, czy tam wyrezaną z drewna, i wtedy ten gajowy właśnie zaczyna naśladować wołanie kaczuszki. I oni tutaj czekają, no właśnie się nie doczekali, ale warto zwrócić uwagę na to, że to nie jest tak, że zwierzęta należą do jakby społecznie niższej grupy, ponieważ zwierzęta właśnie mają swoje rytuały, mają swoje obyczaje, zwłaszcza rytuały godowe, i w momencie, kiedy je odprawiają, wtedy narażone są na niebezpieczeństwo. Także ten czas namiętności jest dla nich czasem słabości. Wtedy są bardziej zaskoczone tym, że umierają, bo oczywiście mają swoje miłosne interesy, i to akurat, że zostają zaskoczone, staje się dodatkowym powodem radości dla myśliwych. Także nikt tutaj nie odmawia kaczkom inteligencji, ale inteligencja to zostaje zaburzona przez namiętność i to owe kaczki gubi. I to, czego jesteśmy świadkiem w takim razie, jest jakimś teatrem miłości i śmierci. Jest godzina 5 rano, pływa już kilka ubitych kaczorków przed moim stanowiskiem, wracaliśmy wypoczęci i ukojeni. Szczęśliwy strzelec, na którego taka chmura nadleci. Nieustające są jakby możliwości rozgrywania tych samych scen. Podobnie z jeleniami. Rykowisko też jest koroną łowiectwa, zresztą cały czas odbywają się polowania w czasie akurat rykowiska, kiedy jelenie są tak ogłupiałe hormonami, że nie są w stanie się bronić, aczkolwiek polskie jelenie już się bronią i na przykład po świcie już nie ryczą. Ryczą w nocy, o 3-4 w nocy, kiedy nie można ich zobaczyć, a o 5 rano już nie ryczą, bo wiedzą, w pamięci genetycznej by się zachowywało, że wtedy można na nie strzelać. Są dużo ostrożniejsze, nawet na skraju Białowieży. Prawda? Brałam udział, pewnie może jeszcze pobiorę, w takiej akcji, która nazywa się Rykowisko, ale polega ona na tym, iż aktywiści przyjeżdżają do Białowieży na ten czas, wolontariusze, i wybierają się na spacer pod ambony, pod te stanowiska łowieckie, akurat w czasie, kiedy ewentualni myśliwi mogliby zabierać się za polowanie, czyli to jest jakby 5 rano i potem 5 wieczorem przed zmierzchem. Myślałam, że to będzie jakieś straszniejsze, że będzie tam dochodzić do niebezpiecznych scen, ale okazuje się, że myśliwi już jakby wiedzą, że taka akcja się odbywa, więc oni po prostu w tamtym czasie nie przyjeżdżają, nie polują. No, ale nawet na nie polującym czy siedzącym gdzieś cicho dość trudno było zobaczyć jelenia, bo one się stały już jednak aż tak ostrożne. Zabija się, słyszę od czasu do czasu, słyszymy takie bajki, że można wtedy łatwiej wyselekcjonować, jak się na tej ambonie stoi, na tym stanowisku strzelniczym, i że można wtedy wyselekcjonować i zabić co słabsze. Otóż nie, no wtedy, kiedy jeszcze myśliwi się nie musieli cenzurować, to oczywiście mogli mówić zupełnie jawnie, że zabija się najbardziej wartościowych genetycznie te zwierzęta, najpiękniejsze po prostu. Czy to najpiękniejsze ptaki, czy to najpiękniejsze jelenie. Właśnie. Tu jest też taka scena, bo coś tu się dzieje z męskością właściwie takiego dość niesamowitego. W tej książce jest to bardziej dosłownie i dramatycznie opisane. Oni wybierają się na polowanie gdzieś w innym miejscu, ale widzą przebiegające im stado dzików, więc stają w miejscu i lecą za tym stadem dzików i
udaje im się postrzelić jednego, a ten dzik jest ranny i ucieka na bagna, już jest ciemno, więc przywołują kogoś, jakiegoś gajowego z psami, żeby wypuścić tego psa, psy znajdują tegoż dzika. Oni tam bez narażeniem życia idą przez te bagna po to, żeby to zwierzę dobić. Dobiją je, potem je ciągną, on zgubił swoje własne futro w tej pogoni, więc to jest zupełnie przedziwne. I oczywiście patroszą go i wycinają jądra temu biedakowi, oczywiście już nieżyjącemu, i rzucają je psu. Jakiś przedziwny, zupełnie przedziwny rytuał właśnie związany z pokonaniem z kości. Tutaj jest sporo nie ma wyjaśnienia. No moim zdaniem to ma jednak coś wspólnego z poniżeniem tego zabitego. A to nie jest tak, że się wycina ze względu na to, że hormony działają i smak mięsa jest inny? Może być tak. No. Mnie się wydaje, że to tylko o to chodzi. Dzięki, bo ja Pani Wiera już tam... Bo tak mnie się wydaje, że tak się robi też przy świniach. Tak, tylko dlaczego psów w takim razie? Bo oni inne wnętrzności po prostu pozostawiają i... Dlaczego psu? A to dlaczego psy, to nie wiem. No właśnie, nie, to już nie wiadomość. Okej. No i sporo mamy tutaj właśnie takich przyjemności i radości. Tych przykładów nie będę cytować, bo nie chcę Państwa tutaj trzymać bez końca. Ale no jeden taki cytat: rozgarzyła się broń, rozgrzało się serce myśliwskie od radości strzelania. Później jak się okaże, zresztą albo dojdziemy do nich, albo nie, w tym momencie, kiedy myśliwi są już jakby kwestionowani przez ekologów, kiedy muszą się kontrolować, to pojawiają się deklaracje: nie, my tego nie robimy dla przyjemności, my to robimy, żeby kontrolować, żeby ograniczać. No ale właśnie myśliwy z dwudziestolecia międzywojennego mógł jeszcze przyznać, że tak naprawdę po prostu chodzi o przyjemność. Tu jest cała historia o tym, jak się wygrzebuje borsuka i jaka to jest przyjemność, bo prawda, zresztą wykonuje się tą czynność, no fakt, że wokół borsuka urósł niesamowity mit, ponieważ jego smalec był potrzebny, sadło było jakimś smarowidłem i leczyło gruźlicę i jakieś rozmaite inne choroby. I tutaj w tej pierwsza medycyna właśnie polegała na tym, żeby tego borsuka na różny sposób palić, pić, przetrawiać, skrużyć kamień nerkowy, ale jednocześnie zazwyczaj przykre jego dobijanie trwa straszliwie długo i mąci piękne wrażenia myśliwskie, no ale potem można jest czym smarować buty. Także kolejny opis polowania, z kolei opis polowania z puchaczem, tutaj też nie strzelił do jakichś innych ptaków, on mi pocieszyłem się, strzałem do sujek, czyli myśliwy tą swoją spragnioną wrażeń duszę musi nieustannie koić i musi się pocieszać. Zupełnie takie nadzwyczajne stwierdzenie, jakaż to dzika, pierwotna, żywiołowa radość napełnia serce myśliwe na pożądany widok, czyli farba to znaczy krew, prawda? Tak jak brzmi tytuł powieści Kluczyńskiego, to w tamtym czasie kodeks myśliwych polega na tym właśnie, żeby używać jednak kodu myśliwskiego i nie nazywać. Serce łomoce rozsadza pierś, jaka to jest wielka radość, jeszcze więcej radości, a jednocześnie ten myśliwy wykształcony, myśliwy wyemancypowany spełnia jakąś funkcję edukacyjną i mam wrażenie, że swoimi pismami Eismont edukuje innych myśliwych, czyli jakby przypomina im, że zastrzelone zwierzę no jednak trzeba wyszukać i dobić, żeby nie umierało w męczarniach. Zresztą no właśnie to samo pojawia się u innego autora z tamtego okresu, wydaje mi się, że lepszego, który też podobnie jakby naucza, że nie wolno gubić postrzelonej zwierzyny. Naucza się też, przypomina się myśliwym o tym, że matki się oszczędza, właśnie o ile można dostrzec na czas, że ta matka także kilka takich momentów jest, gdzie on nie zabija.
nie zabija łani, nie zabija kaczki z małymi. A jednocześnie, jak przeczyta coś takiego, otóż on wybiera się do Pinogóry, do opada hrabiego Krasińskiego. Obława na koty i kot to jest zając, czyli ta obława na zające, chociaż jest tam dużo zwierzyny, nie przynosi przykrego charakteru rzezi, który cechuje zazwyczaj. Jeśli zazwyczaj, to znaczy, że jednak zazwyczaj te polowania były rzezią, no ale tutaj jest wyjątkowo i dlatego tam jedzie z przyjemnością, że nagle rozwiązałam zagadkę, dlaczego kocie łby nazywają się kocie łby. Ja mam kocie łby pod domem, bo to jest taka dzielnica historyczna, nie można w Oliwie, Gdańsku, nie można tych dróg zmieniać. No i to są takie dość pokaźne kamloty i się zawsze zastanawiałam, skąd się to bierze, czy masowo zabijano koty w Polsce, jakie to by było przykre. No ale jednak jeśli kot to zając, to wydaje mi się, że szukam etymologii, że nie znalazłam, ale wydaje mi się, że taka etymologia mogłaby być słuszna, że te kocie łby to jednak są zajęcze głowy, czyli cały martwiający na pokocie. Tutaj akurat jest scena z pokotu, gdzie są ptaki, no ale tutaj właśnie Państwo możecie zobaczyć, że jest ten element takich poukładanych przy sobie kamlotów, że być może tak to się ludziom nałożyło. Próbowałam prześledzić takie momenty, właśnie kiedy ta narracja się Esmondowi łamie. No i łamie się właśnie w takich momentach, kiedy poeta w nim chciałby się jeszcze pozachwycać wolnym ptakiem, ale myśliwy z nim wygrywa i strzela. No też nie jest wolny, jest urzędnikiem, prawda? Jak już się ten łowca w nim obudzi, no to już wtedy szczęście łowieckie uderza mu do głowy, szczęście, rozkosz, no i pieśń Głuszcza się kończy. Poeta zostaje, może ją opisać, ale jest też taki element rywalizacji. Że to w końcu Głuszca nie będzie słychać. Są też takie momenty, kiedy on dostrzega inteligencję zwierząt jakby do tego stopnia, że wydaje się, że przez moment, iż on znajduje się w środku obławy. I wygląda to tak, iż no właśnie to się chyba odbywa w tej Opinogórze i zwierzęta zające są już otoczone i on ma wrażenie, jakby one się wahały i namyślały i w pewnym momencie tak jakby się namówiły, bez wahania i bez namysłu rzucają się w jedną stronę na najsłabszego z myśliwych, na najsłabszego ze strzelców. Wiedzą, że parę z nich zginie, ale w większości mają największą szansę, żeby się wydostać i się wydostają. Prawda? Także no może rzeczywiście się namówiły w jakiś sposób. Na mnie zdane nie zawsze słowa są potrzebne. Zresztą czytałam równolegle, bo to się zaczęło, mówię u mnie od lektury powieści, w których zwierzęta są bohaterami. Jest taka powieść po polsku, w którym nazywa się to Wodnikowe wzgórze, pisana rzeczywiście z punktu widzenia leśnych królików i na podstawie, bo to już jest po II wojnie światowej, na podstawie badań o ich społecznościach wykonanych i faktycznie mają one, dzikie zające mają mają dość skomplikowaną strukturę społeczną, mają hierarchię, mają swoją straż, której zadaniem jest bronienie terytorium i być może faktycznie są w stanie wykonywać takie strategiczne zadania w celu przetrwania. Jest też druga sytuacja, bardziej dramatyczna. Proszę zauważyć, że on 2 razy powtarza, nie zapomnę nigdy tego widoku. Otóż 3 lisy są otoczone i to przywarowały jakieś wróżnie, które za jakimś obsypanym śniegiem krzaczkiem, starając się ukryć przed ludzkim wzrokiem, to znów usiłowały przedrzeć się przez linie nagonki. Czyli widzimy, na moment Esmond wychodzi z siebie i jest jednym z tych lisów. One wykonują to, co on by wykonywał na ich miejscu. I powtarza, nie zapomnę tego widoku ani ja, ani żaden z myśliwych. 2 spośród tych lisów padły, 3 uszedł w ostatniej chwili na flance. Okej, a to chyba już... No i właśnie jest też taki moment, kiedy
lis skacze i myśliwy zauważa, że nie skacze tylko dlatego, żeby być może uniknąć strzału, bo to też się może zdarzyć, ale skacze po strzale, machając ogonem, bo cieszy się, że nie dostał. Jest też tam wcześniej taka scena, gdy lis udaje martwego. Jest dotykany, jest głaskany na piękne futro, jest to futro sprawdzane, zostaje położony na wozie i zeskakuje z tego wozu i ucieka. A straszliwość sytuacji jest taka, że oni nie odpuszczają i po chwili ostatecznie jednak zabiją tego lisa i żona Wasylego się ucieszy, prawda? Ucieka również. Także nie odpuszczają. W pewnym momencie ma się wrażenie, zawsze jak się czyta tą książkę z 29 roku, że autor się zmienia nie tylko, już przestaje być poetą, ale staje się księgowym momentów zabijania. Zresztą można zajrzeć w tę książkę na chybił trafił i będzie to albo kolejna scena strzelania, albo właśnie jakiś niesamowity opis księżycowej nocy, prawda? Albo. Także jest są zmieniane i nakładane i powtarzane te warianty sposobów, w których zwierzę umiera i właściwie bardzo się dziwię, jak on był w stanie to pamiętać, że mu się to nie zlewało. Ważna informacja jednakowoż, ponieważ on faktycznie jest świadkiem tego, jak to było w Białowieży zaraz po wojnie, to u niego znajduje taką historię, której nie widziałam nigdzie indziej, to znaczy tegoż, iż jakiś leśnik opowiada mu, że w czasach carskich były stada żubrów jeszcze w Białowieży. Niemcy na początku strzelali, ale potem już się opiekowali, czyli nie jest tak, że Niemcy wybili do końca, ale kiedy się zaczęła swoboda, wolność, czyli Polska stała się Polską, chłopi okoliczni zabijali najpierw na mięso, a potem, kiedy już się najedli, to zabijali dla przyjemności. Prawda czy fałsz? Bo to jest opowieść jednego leśnika o tym, że właśnie to ścierło jeszcze tam gniło i było strasznie. Ale Miłosz w takim eseju Sprzedać Wawel na cegłę, zresztą bardzo współczesnym teraz, bo Miłosz argumentuje, iż nie wolno wycinać Puszczy Białowieskiej, bo to jest to tak wartościowe jak Wawel i można by równie dobrze Wawel na cegłę sprzedawać swoją drogą, czemu nie? Także Miłosz pisze o ekstazie polowań w lasach wcześniej posiadanych przez arystokrację, niedostępnych dla wspólstwa po następstwie rewolucji francuskiej. Czyli wyobraźcie sobie Państwo, że arystokraci mają lasy, mają całkowitą nad nimi kontrolę, mogą zabić chłopa kłusownika, który chce tam sobie coś zastrzelić, bo po prostu, żeby nie umrzeć z głodu. Ale arystokratów przecież nie ma, bo w Paryżu im obcinają głowy i można sobie poszaleć. I chłopi, którzy nie mieli dostępu wcześniej do lasu, po prostu szaleją i zabijają więcej niż byłoby im kiedykolwiek potrzeba. Po prostu w mieście odbywa się jedna orgia zabijania, zabija się ludzi za pomocą gilotyn, a w lasach odbywa się równolegle też orgia zabijania. To zresztą jest ten cytat właśnie z Miłosza, z tego artykułu Sprzedać Wawel na cegłę. W ostatnich słowach on tu mówi, rewolucja francuska wyraziła się nie tylko zabijaniem młotami głów świętych na romańskich portalach, również mordowaniem w lasach wszystkiego, co biega i lata. I dość też niesamowicie nakłada się ta sytuacja o tych mordowanych żubrach z wydarzeniami II wojny światowej, gdzie jak na podstawie zresztą badań IPN-owskich, zeznań IPN-u, ukazała się książka Miasta Śmierci Tryczyka, w której mowa jest o polowaniach miejscowej ludności na Żydów, po to, żeby ich dostarczyć Niemcom, po to, żeby dostarczyć jakąś nagrodę za tych zaparłych Żydów. Także jest to bardzo podobna narracja polowania, czy to na zwierzęta, czy to na ludzi. Tutaj akurat mowa jest, są bardzo zbliżone okolice, gdzie doszło do zabicia 20 Żydówek w sposób straszliwy. Ja tutaj nie cytuję
nie cytuję w jaki. No ale właśnie to jakby to piękno przenoszenie się historii o właśnie ukrytych zabójstwach w tym wypadku, czy to ukrytych zabójstwach zwierząt, ukrytych zabójstwach ludzi, w tym wypadku tych kobiet. Można by pomyśleć, że dochodzi jednak do jakiejś zmiany u Eysmonda, bo w miarę jak się czyta do niego książkę, tą późniejszą, to coraz częściej się pojawia takie wyznanie, że spojrzenie jest nieraz rozkoszniejsze od strzału, że prawdziwy myśliwy w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu nie potrzebuje zabijać, żeby być szczęśliwym, że jest jest tak pięknie, że niemal nie chce się strzelać i nawet używam słowa zabijać. Jest zbyt pięknie, by zabijać. A słowo zabijać jest zakazane. Mówi o tym ręce Psikora. Ale jednocześnie jakby nigdy nie jest, do końca nie będzie on w stanie wyjść z tych oleodrukowych dekoracji. Z tych ckliwości. W jakim sensie słowo zabijać jest zakazane, że nie używa się, strzelamy, ale nie zabijamy? Chyba tak, chyba nawet nie wiem, czy strzelamy można powiedzieć. Musiałabym sprawdzić, ale na pewno nie można powiedzieć, że się zabija. Chociaż teraz już jakby też przymuszani myśliwi zaczynają trochę rezygnować z tego, kiedy już się im wytknęło sztuczność tego języka myśliwych, ale to nie zawsze tak. Tak jest. Jakie mamy możliwości interpretacyjne tutaj? Otóż mamy rozliczne. Ja jeszcze będę chyba tak przez 10 minut mówić. Udało mi się całą tą prezentację zrobić na jednej konferencji w 20 minut, ale tutaj szansa i widzę, że ona mogłaby trwać jeszcze dłużej. Będę ją teraz, zaraz jak wrócę do Polski, będę ją przygotowywać do publikacji, także tak będzie ją można przeczytać. No i mamy takie możliwości interpretacyjne. Możemy interpretować kwestie własności, która się tutaj pojawia. No i dlaczego nie Pierre-Joseph Proudhon, który się zastanawia nad tym, czym właściwie jest własność, jak to jest, że jest niewolnictwo i kto postanowił, że jeden człowiek jest niewolnikiem drugiego, jak to jest, że jest własność i jak sobie kształtowaliśmy tę koncepcję. Tu jest niestety tekst po angielsku, ale Proudhon zwraca uwagę na to, że są takie elementy, nad którymi właściwie my nie mamy technicznie mocy, nie mamy mocy ich mieć. Nie możemy posiadać gwiazd, no się okazuje, że czasem może już możemy, ale technicznie nie powinniśmy, to jest myślenie abstrakcyjne, że możemy. No, nie możemy posiadać gwiazd, nie możemy posiadać oceanów. Już trochę, no niby możemy podzielić Morze Bałtyckie i inne, w sensie połowów, prawda? Ale też możemy się zapytać, czy mamy prawo dzielić morze. Jak to jest, że zwierzęta należą do kogokolwiek i czy jest w ogóle słusznie myśleć, że dzikie zwierzęta najpierw są dzikie, nieoswojone, czy one mają prawo do kogokolwiek należeć. No, oczywiście historia jest inna. Znaczy, w momencie scentralizowania państwa polskiego zwierzęta w państwie polskim należały do władcy. No to było się o co bić, prawda? Zawsze w tamtych czasach mieliśmy dużo więcej lasów, dużo więcej zwierząt. Mieliśmy zatem łowy wielkie na grubego zwierza i to był turzuk, niedźwiedź i jeden dzik. I łowy małe na drobnego zwierza, ptactwo, lisy, sarny, zające. Łowy małe mogli uprawiać też poddani. Łowy duże? Nie. W XI-XII wiek wykończyliśmy tura. Brawo. A w 1410 mamy ustawę o łowach. Władysław Jagiełło ogłasza, przywilej łowów wchodzi do prawa rycerskiego i powiązany jest z własnością ziemską. Z jednej strony mamy królów, którzy wykazują troskę o zachowanie zwierzostanu. Może z wiadomych powodów, ale właśnie zależy im na tym, żeby ci poddani tam trzymali się od lasów z daleka. A z drugiej strony mamy takie sytuacje jak bitwa pod Grunwaldem, która jest poprzedzona ogromną rzezią zwierząt, ponieważ trzeba tą dziczyznę upolować, uwędzić, przygotować, żeby rycerze mieli co jeść. No i potem następuje rzeź ludzi. Następnie mamy statuty litewskie. Kłusownicy są karani śmiercią za naruszenie prawa własności. Głównie. Statut III litewski trochę to poprawia, już nie zabija się kłusowników, zabiera się im broń, psów, płacą grzywnę.
Też to nie tylko chodzi o kłusowanie, chodzi czasem po prostu o polowanie, zapędzenie się na cudzą własność, prawda, do cudzego lasu. I ostatecznie potwierdza w 1975 roku ustawa, iż dzieci mają pełne prawo polowania na własnym gruncie. Naprawdę można polować przez cały rok, także na cudzych polach. A król poluje w promieniu od 20 km do Warszawy i przysyła mu się, zwłaszcza jeśli jest królem Sasem, Augustem III Mocem, ściąga mu się drzewa z Białowieży, wycina się i ściąga, one potem usychają i przywozi się w klatkach zwierzęta, żeby do nich strzelały, zwierzęta przebijają takim tunelem i się do nich się je zabija. No, generalnie w tym momencie jest tak, iż zwierzęta w stanie wolnym stanowi własność państwa, więc możemy tutaj, gospodarka łowiecka, to wieloletnie, roczne plany hodowlane, no w pewnym sensie można tutaj już mówić o hodowli, jednocześnie jest ta tradycja, jednocześnie jest tutaj podstawa chrześcijańska, czyli sobie żyjemy poddaną, czyli takie właśnie doświadczenie chrześcijańskie to jest polowanie. Doświadczenie chrześcijańskie jest też jakby polowaniem nieżydowskim, ponieważ Żydzi nie polują, bo, i to jest ciekawe, także zostańcie Państwo ze mną jeszcze przez chwilę, bo dopiero teraz możemy zobaczyć, na czym polega właściwie polowanie jako element ważny tradycji chrześcijańskiej. Żydzi nie polują, bo zabite w polowaniu zwierzę jest trefne. Wiadomo, że nie jest zabite tak, jak powinno być. Mięso tak zdobyte jest bezużyteczne, nie da się go uzdatnić, ale do tego czerpanie przyjemności ze śmierci zwierzęcia jest grzechem. Szochet, rzeźnik, który zabija rytualnie zwierzęta, powinien trochę nie lubić swojej pracy. Nie bardzo, bo nie ma co męczyć człowieka, ale trochę powinien nie lubić. Nie można też robić spektaklu z polowania, nie wolno używać psów. To jest ciekawe dlaczego, bo psy przydają śmierci elementu drwiny, bo one tak szczekają, tak jakby kpiły z tego zwierzęcia i to jest niesłuszne. Także można ostatecznie upolować coś, bo rodzina jest, człowiek jest najważniejszy, czyli jeśli mamy umrzeć z głodu, to już sobie coś upolujmy, ale bez psów i tyle, ile trzeba. Tu już są takie poszczególne linki, to co się dzieje jakby przez ostatnie lata, gdzie zresztą z oburzeniem społecznym to się spotkało, bo w Polsce akurat myśliwi nie są aż tak bardzo w tej chwili cenieni. Raczej 80% społeczeństwa się odnosi z dystansem, ale właśnie doszło do takich sytuacji, gdzie bażanty i kuropatwy były hodowane w Olirach. No jeśli one były hodowane, to one nie były już dzikie. Czyli tutaj pytanie jest, czy jeśli się hoduje zwierzęta, to czy one nie powinny być w takim razie zabijane z jakimś tam, nie wiem, elementami przestrzegania takiej czy innej kontroli, prawda? Przy maksymalnym zapewnieniu im unikania cierpienia. Natomiast one tutaj wylatywały po raz pierwszy na wolność i wylatywały prosto pod kulę. Było 500 bażantów, 400 zastrzelono, przy okazji wpakowano ołów w ziemię. Także właśnie kwestia własności była tutaj bardzo ciekawa. No to jest sporo takich, wyciągnęłam cytatów właśnie z Tory, czyli z Starego Testamentu, które są zupełnie inaczej, znaczy w polskiej tradycji polskiej chrześcijańskiej, ja tych cytatów nie znajduję. One są istotne w tradycji żydowskiej. Na przykład to, że nie wolno wycinać drzew podczas obleżenia wrogiego miasta, bo drzewa nie mają szans się wycofać ani schronić. Można z nich jeść, ale nie można z nich ich wycinać. Albo jeśli napotkasz gniazdo na drzewie z plakami małymi, to możesz zabrać tylko jej małe, ale nie możesz zabić matki. Albo możesz wyjąć jajka, ale matki nie możesz zabijać. Jest zakaz ranienia zwierząt bezistotnej i przestrzennej. Jest jakby taki nakaz, żeby doceniać komary, pchły komary i muchy. Jest taki bardzo ważny cytat, to jest z Midrasza, czyli z komentarza do Tory. Kiedy Bóg stworzył pierwsze ludzkie istoty, zawołał ich do ogrodu rajskiego, powiedział: spójrzcie na moje dzieła, jakie jest piękne, jak znakomite, dla was je stworzyłem. Uważajcie, abyście nie popsuli i nie zniszczyli mojego świata, bo jeśli to uczynicie, nie będzie już nikogo, kto by to naprawił. No, bardzo ważne, nieustające od
czytywano. Właśnie jeszcze taki element tradycji żydowskiej, że nie wolno polować na skot, bo pozbawiamy w ten sposób zwierzę szansy na doznanie jego własnego życiowego potencjału. Czyli to jest to, co możemy właśnie pomyśleć, kiedy czytamy te opisy Weismonda. Ptaszek leci gdzieś w swoich interesach, ale nie doleci i już jakby nie spełni tego, co miał spełnić. To jest właśnie ten midrasz o tym, żeby nie niszczyć świata, bo nie będzie kto miał go naprawiać. A znowu tutaj mamy tradycję polską. To jest bardzo ciekawe, że mamy jest ambona kościelna w kościele, z niej się czyni kazanie, i ambona łowiecka. To jest to samo słowo. I to jest taka książka polującego księdza, który w sumie mówi o tym, iż w języku łowieckim używa się wyrazów sakralnych, a ewidentnie być może też na odwrót, ale książka udowadnia, iż oba te języki przecinają się, inspirują się sobą nawzajem. I rzeczywiście, jak poczytać ten słownik, jest on dość obszerny i te paralele są nadzwyczajne, zresztą jest nie tylko ambona, nie tylko uczta, jest chrzest myśliwski i sporo innych wydarzeń. Chodzi tutaj oczywiście o pewne swego rodzaju wyniesienie, sakralizację myślistwa w tejże pracy. Ale ciekawe jest samo to polowanie z ambony, ponieważ jak czytam o polowaniu z ambony u Weismonda, to jest to zupełnie inna ambona. To po prostu taki pokoik z osłoniętymi okienkami i można było tam sobie też pomieszkać bardzo wygodnie i można było sobie też popatrzeć na te zwierzątka. One sobie tam naokoło chodziły, ale przede wszystkim był tam jakby spory komfort, jadła, napoje, piecyk i tak dalej. Natomiast te współczesne faktycznie przypominają, tu mamy plachę z filmu Poko, czyli jeden z wieży kadłub, przypominają one, to mówi Kruczyński, ambonki z wieżyczki, no te ambony współczesne przypominają wieżyczki z strażniczych z obozów koncentracyjnych, no tak? Faktycznie jest, prawda? Zresztą właśnie nie wiedziałam, czy kiedykolwiek było inaczej. Jeśli chodzi o socjologię, no to jest właśnie ta nasza Dorota Radzec-Sikora, Sens polowania, 2009 rok. I sporo jest takich bardzo ciekawych spostrzeżeń, ale może przejdę do tego, co już być może wcześniej zauważano. Ona zresztą, posługując się badaniem amerykańskim, pisze o tym, jak powiela się ta narracja myśliwego z narracją uwodziciela. Czyli najpierw jest sporo zabiegów związanych z zapachami, albo będzie to wabienie, albo właśnie zmycie z siebie ludzkiego zapachu, żeby nie odpychać, sporo napięcia emocjonalnego, duże zaangażowanie, no i efekt daje pełne rozładowanie tego napięcia, poczucie relacji i satysfakcji, a po wszystkim musi nam zostać pamiątka, czyli trofeum, a ponieważ z piękną kobietą można się ożenić i wtedy ją pokazywać światu jako trofeum, a pięknego zwierzęcia nie można przy sobie oprowadzać, więc jakby jedyny sposób, żeby ta narracja mogła się dokonać w analogicznym trybie, to jest niestety zabicie zwierzęcia i wtedy takie zabite zwierzęcie można innym pokazać, dać pogłaskać. I tutaj to podkreśla Radzec-Sikora za badaczem amerykańskim. Nie można mówić jednak, iż jest to jakaś sytuacja wykonywana przez wąską patologiczną grupę mężczyzn, ponieważ polowania są organizowane przez liczne męskie społeczności, a nienormalny jest raczej ten, kto nie lubi polować. Tutaj w pewnym momencie argumentowałam, iż to zresztą u Weismonda widać, że u niego, bo nawet jakby szukać bardzo czy jest to seksualność homoseksualna, czy heteroseksualna, to właściwie trudno się doszukać. Nie ma tam też właściwie sadyzmu, bo za dużo jest tej radości i przyjemności. Także ostatecznie można by mówić, że narrator Esmondowski jest zorientowany na polowanie jako takie, zorientowany to jest jego orientacja seksualna, polowanie. On się po prostu w tym spełnia.
Są takie współczesne projekty, które się zaczęły pojawiać w Polsce, czyli projekt Polowanie sprzed kilku lat, wydarzenie artystyczne, zaproszono studentów, ekologów, myśliwych, autorów, przeciwników myślnictwa, wykładowców, kilku myśliwych, którzy odważnie się zgodzili. Jest oczywiście książka Olgi Tokarczuk, jest ostatnio w tym roku pokazany film Pokot, rok wcześniej było Królestwo, czyli Le Saison, to jest film francuski, nakręcony, znakomity, nakręcony między innymi w Puszczy Białowieskiej, taka jakby historia lasu, ale też lasu poprzez polowanie i poprzez no, niestety też niszczenie bogactwa tych lasów. Są współcześni bohaterowie. Ten największy pan to jest po prostu bohater z filmu Pokot, to jest aktor doskonale ucharakteryzowany, jakby przypominający do złudzenia faktycznych myśliwych. No, panią profesor się widziała, jak jedna pani profesor się zastanawia, jak oni znaleźli takich aktorów nadzwyczajnych, żeby ich w tym filmie Pokot pokazać. No i mamy współczesność, to już tylko krótko, Hubertus to są takie obchody współczesne myślistwa, co roku się odbywają. Jest zupełnie nadzwyczajna książka. Andrzejczak jest zresztą członkiem jakoś wysoko postawionym Polskiego Związku Myśliwskiego i pisze o wypadkach na polowaniach. Jest to zupełnie nadzwyczajne, bo najczęściej te wypadki zdarzają się, że komuś się nudziło, szedł ze stanowiska, ktoś inny nie rozładował broni, poślizgnął się, potknął, broń wystrzeliła, a tamten mu się napatoczył, bo się nudził. I można mieć wrażenie, że zawsze dochodziło do takiej sytuacji, nawet częściej, ale właśnie 100 lat temu jeszcze życie ludzkie było dużo tańsze, nikt tego nie odnotowywał, a my się dziś przejmujemy. O tym, że one były częstsze, mówi zresztą nam tutaj Eismont, cytuje on odpowiednie wierszyki, mówi, że na pewnych polowaniach, pewne polowania po prostu wiążą się z zagrożeniem zdrowia i że wręcz nie należy wybierać się na polowanie ze złymi myśliwymi, bo wiadomo, jak to się skończy. No i napisał on taki wierszyk: polowanie jest bardzo przyjemnym zajęciem, lecz milej być myśliwym niż łownym zwierzęciem, chociaż są polowania, z których by wyjść żywym, bezpieczniej jest zwierzyną być niż myśliwym. No to właśnie w temacie wypadki na polowań. To już jest taka historia, może już to w prywatnych sytuacjach opowiem. Tutaj natomiast doszło do zakłócenia Hubertusa, bardzo poważnych obchodów myślistwa w Spale rok temu, kiedy ekolodzy po prostu położyli się na pokocie przy zabitych zwierzętach. No i to jest właśnie ta scena, i tutaj też protestowali przeciwko udziałowi dzieci w polowaniach, na co pozwala nasze prawo 15 roku życia. Tu jest łowiec polski, który przepisuje i stara się uwspółcześnić. Zresztą bardzo to jest ciekawe, że naczelni tego miesięcznika, że nie zależy na tym, żeby nie wychodzić na wózów w kapeluszach z piórkiem, czyli zależy im na tym, jak będą postrzegani przez otoczenie, przez społeczeństwo, no ale jednocześnie jednak wyśmiewają tych ekologów w sposób straszny, nazywając ich pseudoekologami, nazywając ich komediantami, prawda? Więc to też jest sporo antagonizmu po jednej i drugiej stronie. A jednocześnie też bardzo ich obraża to, że mogą być porównywani do hodowców mięsa, ponieważ uważają, że ich zachowanie, ich relacja ze zwierzętami jest szlachetniejsza i tutaj mówią nawet o tym, że jak przestanie się strzelać do dzikich zwierząt, to wtedy opanują nas producenci plastiku. To już takie poszczególne, to właśnie jest moje zadziwienie nad tym. Radzę Sikora zrobiła badania wśród myśliwych i okazało się, że jakiś spory procent chodzi na polowania, mówię powyżej 50%, nie znajdując już, przyznając, że nie znajduje być może takiej przyjemności jak kiedyś, ale no mimo, że tam był mniejszy procent z tej grupy, która chodzi, bo inaczej musiałaby się zmierzyć z pustką we własnym życiu. No ja sobie to doskonale wyobrażam, że
kiedy przestajemy się zajmować naszą jakąś pasją, nawet jeśli ta pasja już nie sprawia nam przyjemności, no to z pustką trzeba się zmierzyć. Ale jednak trzeba się mierzyć z pustką, przynajmniej tak robią humaniści. No i jakby sama żyjąc w uniwersyteckiej pensji wiem, jak ciężko jest mieć pasję i rozwijać pasję, którą w dodatku trzeba inwestować, więc jeśli się popatrzy na to, ile co kosztuje, to rzeczywiście sporo takich głosów ze strony myśliwych jest, bo nie ma sposobu, trzeba by zarabiać naprawdę 20 000 na miesiąc, żeby móc kupować te wszystkie najnowsze typy broni, wymieniać je na jeszcze nowsze, także no to nie jest tak, że oni wszyscy zarabiają po 20 000, także sporo jest takiego poczucia niewygody, po prostu niewygody i przykrości, że nawet jeśli by się chciało być tym idealnym myśliwym, to nie można im być. No tutaj właśnie pojawia się w ramach tej dyskusji po projekcie Polowanie, też po pokazie filmu Pokot, pojawiły się dyskusje, gdzie wręcz rzeczniczka polskiego rządu łowieckiego zaprzeczała, że polowanie jest to przyjemność i w tym momencie raczej już nie ma właśnie, o tym już nie ma mowy, mówi się, że jest ciężki obowiązek. To jest mój ulubione zdjęcie, taki element kobiecy na koniec. Proszę zauważyć, że ta pani wygląda ślicznie, moim zdaniem wygląda na osobę inteligentną. Jest to reklama zamrażarki. Zresztą sporo się właśnie pojawia takich jakichś łamacz kości, czy takie jakby maszynki do pakowania, żeby tą obrzydliwość tego cięcia i tak dalej ograniczyć. No do tego są te ostrzelone kaczki, jako taki jeden element, który wyróżnia tą reklamę od wielu innych reklam rozmaitych, na przykład zamrażarek czy pozytywnych pań domu. No widać, że jest fajna dziewczyna, z którą w której towarzystwie można by z przyjemnością spędzać czas. Ubrana też jest tak jakby do lasu. No i tyle, tylko że kaczki są martwe. Okej, to możemy na tym zakończyć. Dziękuję. Če imate mogoče kakšno vprašanje še lahko, drugače pa, kar sem pozabila, zelo pomembno. Tukaj so na voljo antologije, v kateri so tudi pesmi Izabele Morske, pa jutri zvečer, mislim, da v pritličju, pozabila sem pa ura, ob ktorej godžine jutro jaz čitam, ob ktorej? Ob 6. Ja, jutri ob 6. Poglejte, se je objavljeno povsod na Facebooku, pa Škuc to organizira, je branje iz antologije. Bodo tudi druge pesnice iz Evrope prišle. Tako da lepo vabljeni tudi jutri zvečer. Če je kakšno vprašanje, lahko v poljščini, slovenščini, pa v drugih jezikih bomo prevedli. Dlaczego nie męskość? No właśnie o to chciałam zapytać. Dlaczego nie męskość? A może to ja Tak jest zatytułowany wykład pani profesor. Nie męskość. Bo miałyśmy debatę wtedy. To chyba ja, to jest moja wina, bo ja teraz właśnie próbuję, to był taki niby trik, przyciągnąć publikum, a w sumie chodzi o, to mi przyszło do głowy, a w sumie chodzi, pani profesor to na pewno dokładnie wie, o co chciałam powiedzieć. Znaczy ja spróbuję jakoś z tego wybrnąć. Czy Ejskant dużo? Słucham? Czy Ejskant miał rodzinę? Dużo na to nie wydaje mi się. No ale właśnie też nie podejrzewam, znaczy no nie wiem. Znaczy nie, no był żonaty przecież, miał tych synów, których szkolił na małych myśliwych. Był. No. Ja po raz pierwszy prezentowałam ten tekst właśnie na konferencji o niemęskości. I konferencja była szalenie ciekawa. Znaczy, wchodziło tam właśnie wszystko, co wchodzi w heteronormatywną męskość, ale to nie znaczy, że to musi być koniecznie homoseksualna męskość, też może być heteronormatywna, albo heteroseksualna inaczej, prawda? Czyli być może myśliwi tutaj, żeby mówić o takiej
społeczności męskiej typu Kościół, typu powiedzmy rząd jeszcze jakiś wcześniejszy, a jednocześnie jest ta grupa trochę mniejsza, mająca wrażenie, że dająca poczucie przynależności do jakiejś enklawy, być może funkcjonująca na skraju sekty, zwłaszcza jeśli spojrzeć na ten język, który jest trochę sakralny, prawda? I tajemniczy, no i te obrzędy, które, no to, że ta sekta w tym momencie jest być może też wprowadzana do kościoła, akurat w kontekście polskim, to nie znaczy, że ten element tajemniczości w dalszym ciągu tamżeż jest. Jest też element tutaj w tejżeż książeczce, właśnie w tej wcześniejszej, gdzie Eismont mówi, że autor pisze o takim objawieniu myślistwa w późniejszym wieku. Paralelne jest to właściwie do coming outu homoseksualnego, w tym sensie, że on jakby sobie żył jakimś własnym życiem i nagle coś mu się otworzyło, odkrył, że jest myśliwym i to mu przewróciło cały świat i otworzyło go na zupełnie inny świat. Także to nie jest tak, że on po prostu sobie postanowił, nie wiem, nagle polować, właśnie tak, jestem urzędnikiem w Warszawie, nie ma co ze sobą zrobić w weekendy, więc będzie sobie jeździł na Polesie i żeby sobie postrzelać. Ale on odkrył jakąś alternatywną formę życia. Także to jest dość interesujące, że pojawia się tutaj jakieś całkowite poświęcenie i oddanie. No, ale też ja szukałam, trochę jest tutaj Kruczyńskiego, czyli tego autora, który jest autorem współczesnym, który nie wyrobił, nie dał rady zmieścić się w tej normie myśliwej, ponieważ tyle już przeżył tych kryzysów i zauważył, że w pewnym momencie już odpadł i nie dał rady. Także Kruczyński tutaj kompletnie by się mieścił może trochę lepiej w tą kategorię niemęskości, ponieważ stał się tym myśliwym niepewnym i kwestionującym, prawda? Bo myśliwy jako mężczyzna, chociaż 120 000 myśliwych to mężczyźni, 3 000 to kobiety, jedna z nich jest rzeczniczką Polskiego Związku Myśliwego. No jest to jakiś egzamin na mężczyznę, prawda? Już poluje się zawsze z partnerem, więc ci partnerzy wspierają się nawzajem, budują jakiś związek w takim pozytywnym sensie, polegają na sobie nawzajem. No i tym wymaganiom właśnie takiej męskości trzeba sprostać. No więc jak się nie sprosta, no to już zaczyna się niemęskość. A jest on jednak bardzo stara się sprostać, ale też widzimy właśnie, że w miarę tych jego narracji, bo ta druga książka zawiera opowieści, właściwie jest wydana w 1929, widać, że on jednak zdaje się coraz częściej deklarować, że przecież przyjemnie jest tak popatrzeć, przyjemnie jest sobie pobyć, po co strzelać. Więc on też zaczyna trochę nie wyrabiać na zakrętach. No. Myśliwi mówią dość często, że nikt nie jest w stanie zrozumieć tego, jeśli nie zacznie strzelać. Nie jest w stanie zrozumieć tego stylu życia, tego, co tam się przeżywa. No ale jest tu jednak jakieś niebezpieczeństwo, że jeśli zapolujemy razem z nimi, no to już będziemy po prostu w środku, już będziemy naznaczeni tą plamą krwi. Więc wtedy też nie wolno nam będzie kwestionować, bo już będziemy w środku. Albo będziemy musieli zdradzić, no to wtedy jakieś kolejne piętno zdrajcy. Wspomniała Pani Profesor również tam o roli matki w wychowaniu takiego myśliwego. Jaka jest ta rola? Prawda? Mamy dwie matki tutaj. Jedna, rzeczywiście matka Eismonda jest zapaloną myśliwą, zdobywającą nagrody. Czyli tak. Czyli to jego myślistwo to jest jednak związek z matką. Nie z... A to nietypowo chyba. Tak. No, polskie kobiety, kresa jeszcze. Jak najbardziej. Mężów się wysyłało na Syberię, albo one ginęli oni w polowaniach, a właścicielki majątku, się zdaje.
szczyty kresowe, czubna i tak dalej. Ale no tak, właśnie, czyli jest w jego wypadku to związek z matką. Natomiast w tej stoczniowej rodzinie Kluczyńskiego, jak mówię, to było polowanie, oni nie polowali dla przyjemności. No chyba, że właśnie jest ta sytuacja z tą słomką, ale raz mu się to zdarza, no i chłopak umiera prawie, prawda? Więc podstawa była jednak taka, że poluje się po to, żeby przynieść do domu, żeby matka mogła zrobić obiad, prawda? I tutaj jest ten element sprawienia przyjemności matce, która zresztą jakby jakoś docenia wtedy tych swoich mężczyzn, ojca i syna i by z radością potem ten obiad postawi na stole, jakąś potrawkę czy rosół. Także tak. U Eysmonda jest jednak dość mało kobiet. Oprócz tego, że on się posługuje taką stylistyką, jest stylistyką uwodzenia, narracją uwiedzenia, ale jest jakiś właściwie taki element karania tych heteroseksualnych zwierząt, które w tym pędzie hormonalnym za tą krekuchą, za tą sztuczną kaczką tam przylatują do nich, się wtedy do nich strzela. To taki element zemsty, mam wrażenie, na to, że że te zwierzęta są powodowane namiętnością. Dużo więcej narracji heteroseksualnych jest jednak, jeśli można tak rzec, u tego drugiego autora, tego Pasa Pomarackiego, który jest, mam wrażenie, lepszym autorem, tylko że on nie ma takiej przeszłości literackiej, nie był wcześniej poetą. Lepszym autorem w tym sensie, że nie jest tam kiczu, mówiąc krótko. Ale jest tam takie historyjki, w których pojawiają się kobiety, dziewczyny, w tym sensie, że on się żegna z jakąś panną i potem jedzie na polowanie i potem wraca i ta panna go docenia. Więc nie ma tego u Eysmonda. Jest też tam taka dość zabawna, u tego drugiego autora, taka dość zabawna historyjka o tym, iż pracuje on w biurze, bo wszyscy w tych biurach warszawskich pracowali i jeden z tych panów, jego kolegów, zakochał się w jednej ze współpracownic, którą zresztą nazywali oni kociakiem. No i ten kociak na tej był jakąś maszynistką. I jeden z tych pan, właśnie ten zakochany pan, sobie wymyślił, że on ją zdobędzie futerkami i Eysmond, pan Pomaracki wręcz jakoś urządził, ponieważ nie był to żaden wielki myśliwy, ten kolega z biura, więc wręcz tam nawet dla niego upolował parę tych skórek i oni to tak jakoś pięknie dali oprawić i ta panna przychodziła potem do pracy w tych lisach, wyglądała cudownie, no już wtedy kompletny kociak i potem się okazało, że 2 tygodnie później, że wychodzi za mąż za kogoś innego, za innego pana z księgowości. Także taka historia, takiej historii u Eysmonda nie ma. Właśnie poza kompletnie tymi klasycznymi, właściwie takimi stereotypowymi historyjkami o narracjami o uwodzeniu, to nie ma takiego zwykłego życia, prawda? W którym właśnie kobiety brałyby jakiś sensowny udział jako motywacja do polowania. Okej. Mogę Państwu opowiedzieć na koniec w ramach Albisu o tej historii, którą wspominałam wcześniej, czyli o tym, jak niszczy się, to jest jakaś socjotechnika niesamowita. Przyjeżdżają myśliwi na plac, nad jezioro, które jest pełne kaczek. Już za 2 minuty skończę. Za 2 minuty skończę. Przyjeżdżają myśliwi nad jeziorko, które jest pełne kaczek. I mogliby zacząć strzelać do nich momentalnie, ale jeśli zaczną strzelać masowo momentalnie, to te kaczki wszystkie ulecą. I nic śladu po nich nie zostanie. Więc socjotechnika polega na tym, że wykonuje się jeden strzał, odlatuje kilka kaczek i czeka się 20 minut. I po tych 20 minutach magia
jeśli zaczną rzeczywiście strzelać, to dochodzi do takiego zamieszania wśród kaczek. Niektóre odlatują, inne zostają, kręcą się w kółko i wtedy faktycznie wykonuje się, no za przeproszeniem, jednak jakąś straszliwą masakrę, bo oni tych kaczek przecież ci zabójcy nie przyjedzą. Nie ma takiej możliwości, że historie właśnie krążyły potem o tym, jak przyjeżdżają panowie z Warszawy i zabijają jakieś tam wielkie ilości. No potem może ta ludność miejscowa się tym żywi, może nie, ale oni zabijali więcej niż powinni. I to mi się jakoś skojarzyło z protestami, które widzimy tyle na świecie, iż społecznymi, iż jeśli dochodzi do takiej sytuacji, jak na przykład 100 lat temu, że robotnicy wyszli na ulicę, jest strajk i wtedy do tych robotników się strzela, no i co się potem dzieje? Robi się następny strajk, robi się rewolucja październikowa, prawda? Bo dochodzi do wielkiej mobilizacji. Natomiast w sytuacji takiej analogicznej, jeśli powiedzmy, no jest protest społeczny i wtedy, no za przeproszeniem, w tym momencie są to rządy po prostu, czyli tak zwany rząd wykonuje jakiś powiedzmy jeden strzał w powietrze i potem trochę odczeka, można liczyć na to, że protest się rozlezie, że nic po nim nie zostanie, że jedne osoby będą myślały tak, drugie inaczej, wysiłek społeczny się rozejdzie po kościach i wtedy wystarczy właśnie trochę odczekać i tak zwany rząd może nadal wrócić do swojego oryginalnego pomysłu, wykonywać go dalej, a opozycja będzie już wtedy rozdzielona, rozszczepiona, rozbita. I dochodzi do takiej sytuacji jak nad tym jeziorem. Czyli w ten sposób współczesnie rozwija się opozycje polityczne. Znamy to. Tak? Okej, Tak, to dobrze, też właśnie nie była też. pewna, czy mówię w powietrze, czy nie, Nie. ale tak, tam kolega tam straszliwości. To już teraz dziękuję. Ja jeszcze tylko mi się przypomniało, chciałam dopełnić w tym sensie, powiedzieć albo nakierować Państwa na słoweński etyczny kodeks Lovske Zveze. Gdybyście Państwo chcieli się dowiedzieć więcej na temat tego, jak to wygląda w Słowenii, jakie są tradycje. Če koga zanima več o slovenskih lovcih, obstaja etični kodeks, ki ima kot prilogo navedene še tradicije. Krst, latinščina, lovska latinščina se reče. Tako da, če vas zanima, na internetu najdete. Jeszcze jedno pytanie, czy Pani pozwoliłaby na przykład linka opublikować na ten PowerPoint słoweński, bo mi się wydaje, że może nie zdążyli czytać, a teraz powiem po słoweńsku, bo ja to opublikuję na stronach internetowych. Za tiste, ki bi radi prebrali slovensko verzijo, sicer hitro narejenega prevoda, tako da ni najbolj mogoče, ampak če vas več zanima, ker ni bilo mogoče tako hitro brati, bo objavljen na spletnih stranih www.policadubova.org. Tako da, zdaj pa zaključujemo. Dziękuję bardzo, hvala vam, pa knjige si lahko kupite pri Maji.